Ekbare mwnjak re, 1 2 3. Iko mwnjak. Norok jotono lamsogo ani vlog o, hinkhe tabuk hinkhe dibor, tabukno tubui paio, hinkhe norokno saimano quarantine o hinkhe, aboni bagwi ang video rok shoot khaijakya, nogo samung haino tongmani tamo khaina tong, bai khaijakya, hinkhe ani mama khe thung tongo obo. Hello, papa. Phone bo ma naiya hwnkhe. Nwng beraina da muchung tongkha? Samar beraina muchung tongkha lano. Tini sari ko ata khai chai. Ata khai chana ne? Bo tang mai si chai ang thang choka, tini mai si chai kuko. Kakai ni khe mai chana sari ko bai awan chana. Tamo awan chana baba? Bwtwi awan chana mane? Narwkra ni de naki ahaino ata ni awan bwtwi awan chana? Narwkra ni bwtwi tongba. Nwng bwtwi awan chana muchung ba ano sadi. Ang de waisa phuru chamani. Buphuru? Waisa phuru, tamo, miya o chamani, iya te hai chana muchung. Ade phuru ya kono, ate khe ba iya. Ata, ata ni de? Iya, ata. Ano guriya phano khai de. Guriya mairung to tong si de baba. Nang guriya chana muchung ba. Guys, awan phano khai de, ang chana. Ma, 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 samno kongno naisi abo. Ano da? Ano da? Ang kaisa silai order khaini mani, ani buri bo tongo. Nwng chwla dibo? Ai, buri para, buri para, ang police wng thang da, buri dress bo paine ang. Buri dress paikhe police wng thango. Ma, o tong khai tong kala buku. Ang sani ano police, police silai si pai pa na. Ani, ani kachu kotor chumui ang buno pura thanai ja, bona pare bangka police, police hinui. Police, police hinai? Police jao. Hayo, pura kong nai ni kai pura. Pura, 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 aro thwi thabai ya. Nini exam phai tong sokla baba. Nini post poriya. Ani exam phai bani akuru bana ya. Lairi ba tino poriya bala sa. Lairi buru nono poriya sakha ba. Ang sai simi lairi por. Tamo mo se buru por khe ba ba. Lairi poriya hanai sai jabai. Bo sapung wngkha table fan mang sari tongo, fan, ceiling fan bai swngjaya bo. Hingkhe amo fan ni bai kes kes wngna ang kok saka hingkha hingkhe fan kisa off se khaimaya. Aswk de kolom nw. Bo aswk de kolom jago, tei sai lam kwrwi. Horo bo kisa current thangkha bono kisima sima tongo. Tei simaya. Hingkhe no bo kas kap kha, tini sidi ang kha. Mai khui tongkha, hingkhe ang mai tubuna ta kha hai dengno. Naina do. Hingkhe, songo mangmung chikon no wngkha, mane kisa kwchar wngmani, juice rok cherai nungmani thokjago, hingkhe bini kaka no kisa khanamani hinwi mairok chaimani wng tongo lal wngmani hingkhe abo tabuk kisa sanitize khaisingna. Wngkha omo thaichuk mangmung chikon ri kwlango. Aro chips kisa, apple, hingkhe tei juice. Emne apple ni juice nungna muchungjakmani bini kaka. Ani buprang rok hingkhe apple ni juice maliya mix fruit ni se mansio. Hingkhe mix fruit ni nakha, bono kainwi hingkhe cheraini bagwi kainwi. Oi sanitizer tula. Papan chips. Tadan chini sanitizer khai kaino. O baba kaisa sanitizer khai do chino. O katun dadi de. Ba, nini kaka no kaisa. Nini kaka ni bagwi, tei nini bagwi ta. Nwng kaisa charima. Nini kaka to aya bwle. O, nwng kaini, nwng kaini. Mane, kaijono kaisa saka ta tabuk. Ade, ade ba, khana te chai man. Ano kisa sari de baba do. Baba, ano kisa sari de nini chips. Khukna khe biyang thangsa bo. Buko baba chips. Baba. Buko chips. Wngkha rijak se bwla. Yummy. Thothok baba. Tei kaisa ano. Tei kaisa. Achu kisa siriu. Wngkha. Norok, norok. Ani si kubang cha cha bai na. Ang cha baio. Cha phatsa ma songbo jabo babo dajina thangani. Mwkhanai. Ama, mwkhanai. Bini, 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 baba. Bini takane. Norok bai baksa baksa bo. Tabuk khe ang waka daina thana naitok ani logi borok bai. Hinkhe wak hinkhe ang nukya se balokha bomang se adari wngkha ba. Lockdown ni jora wngkhe hinkhe ai khe tang muri wngkha tak wak kwbang hinkhe ang swkang bai rimani bomang rio hinkhe tini khe thangnai gana bwswk tor kha wak rok nainai gana. Kwbangma khe chini wak ni ada wngkhe tamo pesi sina. Ang tak ma tlangnai. Nokho chini phailiya la. Tang phailiya. COVID-19. Ma, mwkhang phano nukna nangliya, ma rokno kirijak. Al bai mankha. Ang tini langon jual thepai naikha. Motamuti solikha. Ekbare munjak re, 1, 2, 3. Ek komlija. Mai sai tong mai. Corona virus. Nini sakni solo khna abo. Nini sakni solo khna corona. Nwng se corona gwnang khe. Chikon chikon da. Baksa. Ha? No clear de mano? Kya tanya kate joma? Kene kete je. Ani bodyguard man phaise. Yok si leng suka. Chini mo wak tongma jaga hachal wngwi. Watwi wajak wngkhe lama ekdom sitrai thangkha. Mungkhe to toisongni nokthai kwcham se agini. Ei korokhe toisongni wak. Ei ko. Bolong thangsa kota waisa pura sap khaima se. Boro 13,500 hwnna. Che, che, taphon, taphon de. Tangrai pura phal de. 13,500. Mo swk si tor ya ani phalmani musu rong mo te hello do, mo te bahan tu. Musu rong 30 ma kamla chemano. Tangrai pura. Asta de phal. Ngai chini mokhe 13,500 nongkha. Magra rok masuk si 13,500 ongkha. Abo tam la. Borok 150 taka rok bara romwi chaya. Borok 200 250 phalna bagwi. Ma, tam khala mereng. Ok, khaikha ta. Are ok khaijak, han khe na tong. Joto kolom khe biyang thangkha. Khirung tonkha. Mo, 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 mo. Boga de mang. Imo bwrwi se. Subo watwi bai tongmole. Jami ros nangya bole watwi belai watwi bai dani thangsi do. Ha thang tongma se. Thwi thanjo. Ha? Mo yang ni tuma se ang. Ka songarani. Lesu khai thangbai ka bole. Ei, college o kaham kaham tongo subo. Jami khe tang thwi thang ba. Uff. O jami no sang hamjak tumani. Khakuluk bwthai wng tongkha iko. Ma kaimani. Iko. Phaiya bologo ang sai si maliya. Hai tongma rok. Yang o khe kaisa se nai tong. Bising thailiya, thaini thaijang se thaigwla. O, oro kaisa tong. Ma kotorma simi tong hai. Chwng waga rok ribaikha. Iko. Ang khe ani borok yakung sui phai tongo. Thampui warsuk aro thampui bangmani ani yakung rok motok tongbaikha. Muching tokla dang kamo. Bura khai tongma kamo. Thampui bangmani papa. Tongkhe khaklangna. Bwrwi khakna mo. Ih, ma, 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 ma. Mushroom. O ka jini hambo jam. Mo khai dukhi ari. Aswk aswk tong bo. Sino 60 kg mo koi kg na? 15 kg. Bong hisab da he. 15 kg bara ya. Bong hisab kha. Mon double jada na sina bo. Aswk thokai na bro. Harpek. Tongwi thangwaliya. O chinali bor mana dojon kha. Ha? Bor mana dojon kha chinali. O rosing bla chinali. O modeng mo. Ha? Hai tabuk watwi phaina nai tongkha, ekdom magwi tongkha. Ani mama hwnkhe juice nungna phu. Juice thaichung tumani, hwnkhe abono chakhani gana kha. Nini bagwi no. Quarantine. Koto. Abo Sonjini mano hona hin paima se. Yummy de. Awang khai tang phali sa. Awan sana bute, awan sana baba. Guri awe do, waisa, waisa pusa mane e, tam awan nana para wa awan no sama na, wa kusna bo, abo sama ne. Ani mama khe tam chana nai tong sokhe. Yeah. Sabo tu? Ko sab cake rwphai baba. Nwng tam nungna kwlai ba? Don. Bo bini yongno don mang se hino. Cherai phuru don hwnma lai. Khe taka don no hina nai tong. Chana baba? Khulok na. Bekhu, bekhu. Ni baba, nini cake. Hai, nini cake. Ano bo chana diba? Yang khubui chari ma. Ar tonde ang khibi rwano do. Nwng thai yak sandal ga kha ba. Keda. Thutho. Thoksuka. Nwng khai? Borok sabi thangka nana bai kam khaina thanaya. Tam kam khaina sana. Je manwi rok phui phaina ta. Ba, nwng manwi phui mano haja. Manwi rok puri ke din ke manwi rok sal bai akoi sa bai suri. Ba, siklang khatang ke. Norok ani mani channel no naithokjak hwnkhe subscribe khaidi, tei bell icon click khaidi. Hwnkhe tini video tini bai sinai jotono hor kaham. Good night.